Tso kuv na, ua li cas koj tuaj ntawm peb tsev no, rov qab mus tsev na. Nrog Lis, koj tsis txhob cia siab kiag li os. Twb yog vim koj lub siab phem ko kuv thiaj li tuaj txog ntawm tej tsev no, kuv yuav tsis rov qab mus tsev kiag li os. Paj Yeeb, Nrog Lis twb los lawm, muaj dab tsi los los pem no peb mam li tham kom ib tag ob tag na. Tub, ua li cas koj tsis txiam txiaj li? Koj sim coj Paj Yeeb pem no, peb yuav tham ib co tab mam kom tag na. Tub Nrog Lis, kuv sim nug koj soj, yog vim li cas tus ntxhais no ho los txog ntawm no no? Koj sim piav ib co tab mam rau kuv soj. Niam, hais txog ntawm nws, kuv yeej tsis tau ua cas rau nws li, tiam sis twb yog hais tias nws nyiam kuv dhau lawm nws thiaj li raws kuv los txog ntawm no xwb os. Nrog Lis, koj tsis nco qab koj tej lus lawm los? Koj twb hais rau kuv hais tias lub hli xiab koj yuav tuaj yuav kuv thiab koj dag tau kuv lub cev na. Me tub, kuv nug koj soj, Paj Yeeb hais tag npaum li ntawd, yog hais tias koj tau ua lawm, kav tsij lees zoo zoo xwb ntag na. Kuv ua txiv kuv thiaj li paub pab koj na. Txiv, kuv yeej tsis tau ua ib yam li Paj Yeeb hais na. Txiv, thov niam neb pab kuv thiab. Me tub, koj tsis txhob dag dag na. Yog hais tias koj tsis tau ua, ua cas Paj Yeeb yuav hais tag npaum li ntawd? Txiv thiab niam, kuv los yeej nyob muaj niam muaj txiv, kuv yeej tsis tau yuav txhob txwm tuaj ntes Nrog Lis yuav, tiam sis Nrog Lis yeej tau tuaj nrog tuaj ntxias quab yuam kuv swb kuv lub cev rau Nrog Lis lawm, kuv thiaj li tuaj txog ntawm no. Yog hais tias Nrog Lis tsis yuav kuv ces kuv tuag rau neb pam xwb na. Paj Yeeb, ua li cas koj yuav mus phem luaj li na? Txawm koj yuav los txhom kuv yuav kiag li no los kuv yuav tau koj, kuv yeej tsis hlub koj. Es thov koj rov qab na. Nrog Lis, ua li cas koj yuav siab phem luaj? Koj yuav tsis nco wb txoj kev hlub, tej lus koj tau cog rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv, koj yuav yuav kuv. Koj hais tag npaum li ko lawm, txawm koj tsis hlub kuv, kuv yuav koj peb hnub xwb los kuv yeej yuav koj. Paj Yeeb, kuv tsuas yug tau ib tug tub xwb, kuv yeej tsis pom zoo kuv tus tub yuav koj ua kuv tus nyab li na. Koj hais tias ib dag ob dag koj yuav kuv tus tub xwb, txawm koj tuag los kuv tsis pam koj li hos. Ntxhais Paj Yeeb, kuv yeej nkag siab nej tej teeb meem tag lawm. Txawm li cas los kuv yeej tsis pom zoo koj los yuav kuv tus tub na. Neb txoj kev hlub, txawm neb muaj li ntawd tag lawm los neb txaus neb siab, tsis yog kuv tus tub quab yuam koj na. Koj kav tsij tso kuv tus tub na. Wb ua niam ua txiv, wb yeej tsis lwm qaib koj los ua kuv tus nyab li os. Txiv, nej nyiam phem puas yog? Twb yog tim nej tus tub kuv thiaj li zoo li no. Nyob hauv zos no los kuv yeej tseem tshuav neej tshuav tsav thiab na. Yog nej ua li no rau kuv, kuv neej kuv tsav yeej tsis txuag nej kiag li os. Koj txiv, tam sim no roob tau ntau tsis hle lawm, koj cia li mus hu dab laug tuaj tam sim no na. Ua li os koj niam. Paj Yeeb, tsis yog peb saib tsis taus koj, tiam sis koj ua li no nws dhau kev dhau cai dhau lawm na. Paj Yeeb, ua li cas koj yuav rhuav plhu ua luaj li na? Txawm hais tias koj ua li no los kuv yeej tsis yuav koj na. Koj yuav ua kom ntiaj tog qaum pes paub wb ob lub qe es lawv thuam wb no los? Nrog Lis, hnub no kuv twb puas koob puas npe rau koj tag lawm, kuv yeej tsis nco ntshai yuav txaj muag li os. Paj Yeeb, txawm yog heev npaum li koj, peb cov ua niam ua txiv thiaj li tsis nyiam koj los ua peb tus nyab ntag. Niam, tim koj tus tub kuv thiaj li phem xwb os, kuv yeej zoo zoo txom kuv lawm os. Tuaj Yij. Tuaj kawg. Dab laug, thov koj mus pem tsev os. Me nyuam txob plaub los muaj teeb meem loj dhau li lawm os. Ha, yog muaj teeb meem dab tsi thiab? Dab laug, twb yog kuv tus tub Nraug Hli tsis tsim txiaj, es nws mus thab plaub lawv tus ntxhais tsis txaus siab, lawv tus ntxhais tuaj thawj kuv tus tub pem tsev os. Yog li ntawd ces kuj yog tus ntxhais pas tas nws tuaj nug kuv, vim nws nug txog tub Nraug Hli lub npe ne. Dab laug, tib tug ntawd xwb os, thov koj pab mus nrog daws lauj. Yog hais tias koj tsis pab mus daws ces zaum no kawg tau nyab li os. Yawm yij, yog txhom plaub zoo li ntawd lawm ces kawg lwm qaib rau xwb los mas. Dab laug na, tus ntxhais ntawd wb yeej tsis nyiam los ua wb tus nyab, es thov koj mus nrog tham es muab nyiaj xa os. Yawm yij lauj, yog yuav xa sis poob nyiaj ntau hos, yog ua li cas cov hluas no tsis tsim txiaj li mas. Dab laug, kuv yeej hais kuv tus tub kawg nkaus li lawm, los nws yeej tsis mloog li. Ua ua txog kawg thiaj li tau plaub li no. Txawm yuav rau nyiaj ntau npaum li cas los kav tsij mus tham kom ib tag ob tag, hais txog nyiaj txiag xwb kuv mam li muab rau. Yog hais tias neb ua niam ua txiv neb khov kho li koj ces kuv yeej tham tau kawg los mas. Dab laug, nyuaj nyuaj